Bon dia minis. N sai ma so un bokadinhu fastenta, mas ami ka nportan. Ken ki ka kre odja so pa ka odja. Nhos ka obrigadu. Bon, oji N sa ta ben fala di kes omi ki ora ki kumesa konkista mudjer, es ta kumesa logu ku un konbersu. Ami mudjer interesera N ka gosta del, ami uniku kuza ki ten pa N dau é amor i karinhu. Minis, oras ki omi kumesa ku kel konbersu li, Logu ki kumesa po pe na mama kadera bu sai bu kore. Pamodi kela o e xulu o e txipi. Pamodi omi, si bu kre mudjer di grasa, ba mora ku bu mai. Uniku mudjer ki e di grasa e mai. Mas ten un kuza ki mudjer ta da nhos ki mai ka ta da, ki e prazer di korpu. N sabe ma ten alguns la ki debe sa ta fla, Ah, prazer e ta da-m, N ta da-l. Sin, e ta da-u, bu ta da-l. É verdadi. Nton, guarda bu prazer, e ta guarda di sel. Pa N odja kal di nhos ki ta aguenta más txeu. Sô go ki nhos ka sabe ma mudjer ta aguenta sa sen ómi, mas ómi ka ta aguenta sa sen mudjer. Úniku ómi ki ta aguenta sa sen mudjer é nhu padri. Nton ba fika padri. Sin. Otu ta fla, An, ami pamo ke kel ki ta dan? Kes omi ki ta fla kes konversa li é xulu, xulon. Ten otu mudjer ta fla, An, ami si kre omi ka dan, ami nha pode vive sen omi. Kes tipu di mudjer li é tolas, tolona. An, pamodi nhos ki tene omi ta bira xulu. Pamodi, mudjer, si un omi kreu, e ten ki ta mostrau ma e kreu, si e ta trabadja, e ten ki ta da. Nhos ta da kunpanheru, nhos ta djuda kunpanheru. Un omi ka pode ben fika djuntu ku bo, pa e ben vive na di bo, pamodi e sa ta da-u amor i karinhu. Amor i karinhu ta intxi bariga, ha? Si nhos amor i karinhu ta intxi nhos bariga, ami nau. Ta fladu vivi di amor i di agua freska. Nho, ka nhos skese goma gosi ti agu ta kunpradu. Si, si nau nhos ten ki apanha la mar. I agu mar parse ma nhos ka ta bebe. Nton nhos dexa di kes tolisi li. Pamodi é nos mudjer pretas afrikanas, kabuverdianas, na fla N ta splika, ki tene omi ta ka bira xulu. Ah! Pamodi nu sa ta konforta ku poku i ku nada. Si un omi ta trabadja, el ten ki ta djuda se mudjer. Ami nhos pensa kel ki nhos ta pensa, ami ka nada ku mi, mi go N sa fla kel ki N ta pensa. Sian. Otu ta bai ta entra nun loja, ta djobe un kuza ma baratu ki ten la pa kunpra pa traze-u. O ki traze-u, ki bu ndjutu, ta fla, Anga bo nton pa bo amor ten presu. Pamó pa bo ka ten presu? Si ka tinha presu, pamó ku ka panha kel más karu bu traze-m? Ha? Pamó ku apanha má baratu? Pamó pa bo tanbê amor ten presu? Otu ta fla, N ta amau tamanhu, N ta amau grandi. Ta entra nun loja di flor, ta panha un roza ta traze-u. Ora ki bu ndjutu, ta fla, An, abo nton ki ta konta bo é kuantidadi. Klaru ki ta konta pa mi é kuantidadi. Pamodi si bo, bu fla bu ta ama-m tamanhu, bu ta ama-m grandi. Pamodi ka kunpra roza tamanhu di amor ku ten pa mi? Kunpra un bukê di roza. Nton bu ta ama-m pikinoti. Ha? Minis, interesu é pa tudu dos ladu ki sta oji en dia. Omi sta intereseru, mudjer interesera. Ka nu ben sai kual mudjer interesera. Pamodi osi nos tudu nu sta intereseru ku intereseru, ha? Sima N sa fla nhos li, mi tanbe dja N kustuma da. Nu ta da sin, ora ki nu da tite ki nu odja ma kel algen se bolsa é fradu, nu panha di nos nu fra tanbe. Pamodi da é pa tudu dos ladu, é ka so pa un ladu. Omis, pa kes ki sa ta oia vídiu, nhos dexa di ser xulu, pamodi omi xulu ka bunitu, ha? Nha mai ta fla, Mudjer di grasa é so bu mai. Otu ta fla, An, ami se pa paga, N ta paga mudjer pé. Mudjer pé nho sabe kal. A, pa paga. Bu ta paga. Kuze ku fala gosi li, bu ta paga. Me so ki ka sabe ma mudjer pé o ku ta paga. Me kel un minutu ku ta paga. Si bu bai la un bes pur dia, Ô des bes pur dia, bu ta paga kel des bes pur dia. Pur enkuantu ki bu mudjer é kel un bes pa mes ki bu ta da-l. I kaba go, mudjer pe ô ku ba paga é kel un minotu. omis di Fransa li ki mudjer sta tudu ta kexa, nen minutu ka ta txiga. Pamodi antis txiga minutu dja sta kansadu ki bu ta tapa boka ta mori. Ha? Nton, nhos dexa da pa nosenti, po kel é nosenteza. N ta paga mudjer pé nton. Nton nha paga pa paga, dja bu sabe ma é ka di grasa nton. Nau, nhos dexa di xularia. Pamodi mi kel-li pa mi é xularia. Divagar na mundu.